Ölümden başka her şeye şifa olan çörek otunun öksürüğe de iyi geldiğini biliyor muydunuz? 2 yemek kaşığı çörek otunu ezelim. 4 yemek kaşığı bal ile karıştıralım. Tahta kaşık ile 1 çay kaşığı miktarı tüketelim. Bu tarif bağışıklığı güçlendirerek gribal enfeksiyonlara da iyi geliyor. Daha birçok faydası bulunan çörek otunun hücre yenileyici özelliğiyle yaraları da iyileştirdiği biliniyor. Herkese şifa olsun inşallah. Sevdiklerinizle paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın.